wo kubaha ngaha muri iri torero Imana yashimye ko ariho tugomba kuba muri aya matariki. Imana ihabwa icubahiro. Turashima kubw'ubutumire bw'itorero, mushumba mukuru w'itorero n'abo bakorana bose, ndetse n'itsinda ry'abanyamasengesho, abarinzi b'inkike n'itorero ryose muri rusange, kudutekereza no kudukingurira imiryango kugira ngo tubane muri iki giterane. Imana yabikoze kandi Imana yabatungiye agatoki kuri twebwe, hari impamvu zayo. Reka tubashimire tuvuga ngo Imana iri mu ijuru ibaha umugisha. Inshuti n'abavandimwe duteraniye hano, ndababona abo tumaze igihe kinini tutabonana, abo twakoranye umurimo w'Imana hatandukanye. Turashima Imana ko idushoboje kongera kubana kugira ngo dusangire ibyo yaduteguriye. Kaze cyane, Imana ibaha umugisha. Ndashima kubwa abashitsi turi kumwe, barimo Pastor Ntagawa, Imana iguha umugisha. Ndashima kubwa Pastor Kefa Petero kuva Nairobi, n'umushitsi w'umusangwa iwacu, twongeye kubana hano, turashima Imana. Nagira ngo baze kumuha microphone atuyobore mu isengesho rito, hanyuma tubone kuganira ijambo ry'Imana. Mwanya turaza kuwukoresha ukungana, kandi ibyo Imana yateguye byose turabisangira. Reka atuyobore muri iryo sengesho, hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana. So mwami wacu Yesu Kristo, turagushima Mana yacu kuko watugiriye neza. Turagushimira kubw'uyu muteguro mwiza kuri izi tariki, aya masaha y'umunsi abangana gutya bahuriye ahangaha, ndetse n'abandi batabonye uburyo bwo kuvuga ngo bagere ahangaha, babe bakurikirana ku ikoranabuhanga. Turabigushimiye, kandi irishimwe ryacu tuguhaye irangana n'ingemu udufitiye. Iyi minsi ine turi hano Mana, turagukeneye. Muririmbyi yavuze ngo reka tubwire izina riryoshe, izina ry'umucunguzi wacu, ngo rije ritumara imibabaro yose. Izina ryawe rirarengeye, ni izina ry'ikirenga, ni izina ry'agaciro, ni izina ry'igitangaza, ni izina rihenze, ni izina riza rikora ibitangaza ahataho kagombye kugaragara ibitangaza. Rero kuba watwemereye kugira ngo tuze, kandi ibigeretseho kugira ngo tubashe kuganira byimbitse ku ijambo ry'izina ryawe, turabigushimiye Mana. Papa, barateguye, barabisengeye, abagiteguye baragisengeye, abakije ngo bagisengeye. Nawe ufite umuteguro wawe hano. Kuri iyo mpamvu turishimye Mana, turishimye Mana, turishimye Mana, turishimye Mana. Nongeye kuvuga ngo turishimye Mana kuba tubonye iminsi ingana itya, amasaha angana atya tuganira nawe. Turi abanyamahirwe akomeye, turi abanyamahirwe akomeye, turi abatunzi bakomeye, turi abarame bakomeye, turi abo ndobasha kuvuga kubera izina ryawe Yesu. Rero kubera izo mbaraga ureke udusangize, ureke tubane nawe, ureke na wa wundi w'imbata n'umudendezo, na wa wundi utabizi na cyakirara, utwiyereke Mana, utwiyereke Mana, kuko uganiriza imitima yacu. Umutima wanjye kurambwira ngo uranyiyereka, utwiyereke Papa, utwiyereke tukubone, utwiyereke tukuvuge Kristo, utwiyereke tuvugane nawe, utuvugishe, uturebe, natwe turakureba, kandi turishima. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen. Haleluya! Hela fika mola gerifaria.
Shamula moya la kilove. Kongera tuzamurira Imana amaboko. Elle est tente. Dis-moi si kafile. Hari umusore waririmbye bahe baramye bahimbaza. Hari akaririmbo yaririmbye agasubiramo cyane. Nico gihe numvishije amarembo amwe yaragikinze akinguka. Kene ya valanda wakemura ilave. Iyo ntaba umushitsi mba nahagurutse nkamusaba ko agakomeza kugeza bashoje kuramya no guhimbaza. Naza numva kashitse ku mutima. Perezida Musore nguhaye kazi wakoze kubana nawe. Igiterane ni cy'abanyamasengesho ni cy'abarinzi b'inkike bahana hamwe n'abandi bose baje. Uyu ni umunsi wo gucyaza. Hallelujah. Ni umunsi wo gutyaza imipanga tuzatemesha muri iyi minsi isigaye. Taila simeo la gani? Navuga amagambo ataza kuba menshi cyane kandi naba menshi nyine ni ko Imana izaba yatanze. Ariko ndatekereza ko ayo tuza kuvuga Imana yateguye iza kuyageza ku mitima yacu kubera impamvu zayo. Nta mpamvu z'umuntu ziri hano, nta mpamvu y'umuntu n'umwe iri hano, habe n'umwe. Ni impamvu y'Imana gusa yatumye ubaha. Kongere! Hallelujah! Trato. Anko subira muri kagasirimba. Kairi lito valande mege. Taila simeo la gani de sofaria. Harya twari tu.
microphone asenge. Mu izina rya Yesu Kristo umwana. Ibyiringiro byacu bizima n'amahoro yuzuye imitima. Turaguhimbaje muri uyu mugoroba tugushize hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Autorité de base. Simertan. Turagushimiye ku mugoroba mwiza waturemeye ngo tuwishimiremo. Tunezerwe twishime tuguhimbaze. Icyubahiro ni cyawe ibihe byose. Icyubahiro ni cyawe ibihe byose. Icyubahiro ni cyawe ibihe byose mwami Imana. Twongeye gusabira iri teraniro ngo ntiyagire umuntu n'umwe wateraniye muri iri teraniro ribera impfabusa. Ubwiza bwawe bugere kuri buri muntu wateraniye hano. Ubugingo bwa buri muntu wese wateraniye hano bumurikirwe n'umuco w'Imana, bumurikirwe n'umuco wawe. Tarasirao ola silaye de velis amanda maideya kasa ruandele velis amaide kis. Icyubahiro kibicaye ibihe byose mu izina rya Yesu. Amen. Rahisi. Duheze Imana icyubahiro. Twongere tuzamure ibiganza. Hallelujah.
Kampala Shamula hazogairo. bari nitegura sengera iki giterane nabwiye umuntu twavuganye bwa nyuma ayambaza amakuru y'urugenzi namubwira ngo maze igihe tarama muri Calvary ndahazi bafite inshuti nyinshi cyane Ndio. namwe atari ko ndumva iki giterane Parafike. meze nk'ibindi bitera kuko ngitangira uwo mwanya nari ndimo kubisengera nayisengera ibyishimo bimbana byinshi nanirwa gusenga mvuga senga mvuga ku ndimi. Haleluya. Imana ishimwe. ngo nisi numva umutima urambwiye ngo iki giterane ntigisanzwe ntikimeze nk'ibindi biterane usanzwe ubamo muri karu. Niko bimeze. Niko bimeze kandi. Kandi sizi impamvu. Niko bimeze. Nanje sindamenye impamvu Imana niyizi yonyine. Shega kirere fergari. Hayla simao gani? Ashime dasa. Hashobora kuba hariyo hari bikeyo uhaye wumva mu buzima bwawe. Hari n'ibindi ukomeza kumva uzamenya impamvu neza igiterane kirangiye. Ntimuruzi kwambara twese turabisangiye. Kurya twese turabisangiye. Kubura icyo turya twese turabisangiye. Kugira inkweto nyinshi n'imyenda myinshi turabisangiye. Kugenda mu modoka no kugenda n'amaguru ibyo turabisangiye. Kubura amafaranga no kuyabona ibyo turabisangiye. Kuba abantu barebare n'abagufi n'inzobe n'ibikara ibyo ni rusange. Ariko hari ikintu kimwe kitari rusange. Kimwe tudasangiye. Umwana adasangiye na nyina, umubyeyi adasangiye n'abana, umugabo adasangiye n'umugore, umugore adasangiye n'umugabo. Nukumva Imana mu bugingo bwawe. Wati file logari safanevao. Jose Carmen. Musada. Zamurira Imana amaboko. Itala Carmen bezo. Muza muryama ku gitanda muri babiri, wowe na murumuna wawe cyangwa n'undi murarana cyangwa umugabo n'umugore. Umwe agasurwa n'Imana akarara avuga kundi makarara mu irembo ry'ijuru, uwundi ahayarota baheba muniga, arota yacuruje yahanje, akarota kazarota ibiciro by'indagara byamanutse, undi akarota tode change yazamutse bitewe n'akazi akora. Undi akarara mu mana ukaza ukora kuwanyu ngo ese yewe ibintu mpaye numva uko urabyumva akabura ngo nukuri ibiki ko mbaye numva uhaye usa n'uhaye wivugisha niki cyabaye ko ndavugana n'Imana icyo nicyo tudasangiye ubimenye nabo mutahana umenye ko tudasangiye icyo kintu. Yego. Kweli kwa Mungu. Uko twese twaje ariko turataha twumvishije Imana uburyo butandukanye Cyane. niyo mpamvu rero wowe cyangwa njewe ugomba gutira attention no kugira ngo urebe ko hari ico wakura mu maboko y'Imana uyu mugoroba. Urebe ko hari ico wakura mu maboko y'Imana uyu mugoroba. Igoro uzamura amaboko. Igoro uyazamure. Niba wayazanye uyazamure ntubireke. Tubisuzugure naho Imana yo hagusurira. Yego. Yazamure. Kazi ya zaoka ni maina voye nazo. Si mimi ninasema ni baba anasema. Si mimi ninasema bali ni baba anasema. Haleluya. Si mimi
anasema, oh, ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba anasema, oh, si mimi, si mimi, si mimi ninasema, ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba anasema. Icyo kiri muri bimwe nari kuvugaho. Nta murinzi w'inkike uzuvuga, nta murinzi w'inkike uzuvuga, haza havuga ijwi ry'Imana mu murinzi w'inkike. Nta murinzi w'inkike uzuvuga, haza havuga ijwi ry'Imana mu murinzi w'inkike. Haleluya. Atukuke. Si mimi ninasema, ni baba we, ni baba we, ni baba anasema. Si mimi ninasema, ni baba huyo wangu, ni baba, ni baba, ni baba. Si mimi ni baba yangu we, ni baba yangu we. Si mimi, ni baba yangu we, ni baba we, ni baba anasema. Ni mwita À la rivière de Genèse, de la rivière. Angle de côté par de la vanizongue. Argebre de sucre de si. Symétrique. Kamlaro fait de malégé. Angle de continent de cypre de la rivière. Vérité gagne. Vérité cachée. Vérification des cycles de continent. Tuazimani chubahiro. Mission. Hallelujah. Carte de corps. Lutte contre des cossi. Reka tuvuga aya magambo. Yiteme dufite ijwi ry'umurinzi ku nkike riri muri iki gice bakomeje kudusomera. Reka tugisubiremo. Yesaya 62 umurongo wa 6 wonyine, hanyuma tuvuga aya magambo Imana yateguye mu mwanya ukugenwe. Ntiturenzaho n'umunota, niko bijya bigenda. Yewe Yerusalemu, shiza abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe abibutsa Uwiteka, ntimugatuze. Amen, Amen. haleluya. Atukuzwe mele. Amateka turayatambutse y'umwanditsi nuko yabayeho naho yandikiye n'impamvu yabyanditse, bazaguma babitubwire gahoro gahoro. Abarinzi murabazi, bamwe ndetse baranababaye. Ni akazi karemereye cyane, keza kuruta utundi tuzi, kagira agaciro kuruta utundi tuzi twose. Mu gihe twumva ko gasuzuguritse kuruta utundi tuzi twose, niko kazi karemereye gateye ubwoba. Timuzi ko abantu babaye abasekirite n'aba ya mazina yarya amakampani yose baza batanga ubuhamya ko bakoze akazi ka gito cyane. Ngira ngo wenda umuntu yobivugira ko ari akagito wenda ashingiye ku mushahara yahembwaga, ariko ntiyagira uzavuga ko ari akagito ngo nakazi ngo zamu ngo kwa murara ubona ngo karara wicaye abandi basinziriye. Ako nakazi kaza gahabwa umugabo w'umwizerwa gusa, nta mushenzi uzuhabwa ako kazi, nta mugabo mbwa baza bahako kazi. Ntibibaho kandi nakazi utaza wiha wewe, uzugahabwa nabandi, uzugahitamo
ukaja hamwe n'abandi ukiyandikisha bakaja muri kiritere z'ibisabwa zikaguta bakagusubizayo wari ugakeneye abandi bakabita nawe ugataha ntawuzi ukiha uwakihaye abari nkawe wagatangiye wenyine ariko akazi ko kurariza uraririye umutekano w'ibintu n'abantu ntawuzi ukiha ntibiba ntimuruzi kuba iki gihugu cy'u Rwanda turi amahoro dusinzira tugakora imirimo yacu uko dushaka bugaca bukira nuko hariho abemeye kuza barara ijoro nibyo twe dusinziriye abo rero si abagabo gito ni abagabo Imana yize yiheza uwo murimo Hallelujah. nta wundi muntu wowe ushobora usibyeho ahantu nigeze kuba muri Kongo iwacu aho navukiye nigeze kurara amarondo kakangahe igihe cy'abamaye bene uwo munaniro umuntu azavyukana ariko kubera amashimwe uzuvyukana kuko ubyutse batakugiriye nabi abari kuza kukugirira nabi tuzumenya ko warusha uzumenya ko warusha ari ukugeza imuhira niba turiho niba turyama tugasinzira hari abemeye kuducungira umutekano hari abemeye kuba inkike hari abemeye kuzitirira iki gihugu hanyuma nawe urasinzira uri amahoro n'umuryango wawe abo rero ni abagabo babizerwa barinze umutekano w'igihugu ntibosinzira ntibohunikira ntibashobora kugoheka ntibikunda bahora bari maso abakora ijoro bahora bari maso bugaca mu gitondo abakora amanywa nanone baba bari maso bareba ko ndaho umwanzi ashobora kwinjirira nimba banizeye bakampa umurimo wo gucunga ibi bintu biri muri iri torero icyambere ni icyizere baba bangiriye gikomeye ko njewe ubwanje ndashobora kwibisha ibi bintu kandi ibintu byose biri muno bishobora kwibwa mbigizemo uruhare cyangwa haje abanyembaraga bandusha imbaraga gusa ni muri izo nzira zibiri ntabigizemo uruhare hatabonetse n'abandusha imbaraga ngo baze ari benshi bafite intwaro zirenze izanje ntibikunda ndi maso ntawabijana norwana intambara byananirana nkiyambaza abandi bagatabara nkiyambaza izindi nzego z'umutekano zindusha ubushobozi zigatabara kubera iyo mpamvu rero bene data bo muri Isiraheli hano hirya bagize intambara bagira abanzi babarenze kubera iyo mpamvu bakagenda bubakira imidugudu yabo cyangwa imirwa yabo bakayizungurutsa inkike hanyuma bamara kuyizungurutsa inkike bakubaka twatuza umuzi baza bashira hejuru twabacunga umutekano turiya tuzu rero ntabwo twicaramo abantu bose twicaramo abantu batoranijwe kuba abarinzi biriya nkike kubera impamvu zigera nko kuri zitatu iya mbere baba bari maso bacungiye umutekano n'ibintu abantu bose bari imbere mu mudugudu baza bicara hejuru kugira ngo umwanzi naza bamubonere kure kera nta ntwaro bagiraga bo zo kurasa kure ngo babashe kuba bamwivuna kiri kure kwari kugira ngo nibamurangize bamirize batabaze babwira bari imbere mu mudugudu bababwire ngo nimube maso igitero kiraje hanyuma abagabo b'amaboko bahaguruke baje kurwanirira ubwoko babone uko bakiza abantu babo iyo nanone basinziraga gatoya abanzi barazaga bakinjira bagafata abantu bakabajana iminyago bagafata imitungo bakayijana iminyago bagafata abandi bantu bakabica umurimo w'abarinzi ukabupfuye ubusa ibintu byose byo muri ubu buzima bitwigisha ni ikigereranyo cy'iby'ubuzima bw'umwuka amen Amen.
haleluya atukuzwe. haleluya Oh, Amen. de la sorte. ibintu byose byo muri ubu buzima ni ikigereranyo cy'ubuzima bw'umwuka. Kuvuga ngo umurinzi ku itorero, umurinzi ku gihugu, umurinzi ku bwoko, mu buryo spirituel, mu buryo bw'umwuka, ni umuntu wemera guhangana n'ibitero byose by'umwanzi Satani aho biva bikaja, kandi ibyo bitero bigana ku muntu uwo ari we, ku kiremwa muntu cyose. Reka mbabwire, iyo umuntu acunze urugo azacunga nyirarwo uririmo, agacunga akarindira umutekano w'abashitsi baharaye, akarinda umutekano w'inkoko zirimo, akarinda umutekano w'ibidomora bihateretse, akarinda umutekano w'ibiti bashize hariya hanze byaharaye kugira ngo bitibwe. Mwumve igiti uburyo gifite agaciro gake, ariko mu gitondo iyo bukeye bagasanga hariho ibibura, baza bamubaza impamvu ko waraye aha, niki cyatumye ibi biti bimwe tutahaye tubibona, imbaho zaraha zagiye hehe. Agatangira agasobanura, byaba ngombwa akaja kuri ofisi nkuru, byaba ngombwa agafunga kugira ngo bashake neza amakuru niba umwanzi ataciye muri we kugira ngo agire ibyo yangiriza. Niba rero twariyemeje kuba abarinzi b'inkike, abarinzi b'inkike, bambabwira abantu twemerewe kurinda, turinda abantu bose muri rusange, Yego. tukarinda abantu muri rusange n'abizera n'abatizera, tukongera tukarinda abanyantege nke, babandi tuza tuvuga ngo mu bizera habamwe abanyantege nke, bagira ingeso n'utundi tuzira tudasobanutse, babandi nitwe tubarinda. Tukongera tukarinda igice cya gatatu cy'abantu bamaze kuba abarwayi, bafite uburwayi runaka mu buryo bw'umwuka, bagira ingeso runaka kandi ari abizera, barya nitwe tubashinzwe kumenya inzira baciyemo naho bahaye baja, n'igihe bateshutse n'uburyo tugomba kubagarura. Tukongera nanone tukarinda abantu b'indembe bafite ingeso zimaze kubarembya, bahaye benda gucikana, baza mu materaniro bakumva barahembutse, bagera hariya ku muryango basubiyeyo bagasubira iwabo w'umubiri. Abo ngabo ikibarinze n'ikibagize ni abarinzi b'inkike, bahora bari maso kubizera n'abatizera, kubanyentege nke n'abanyembaraga, Hallelujah. kugira ngo babashe kugarura. Tandalagari. Umuririmbyi yaravuze ngo ese ni bande biteguye ngo bahagaze ku rwobo rwo kurimbuka, Nibyo. kugira ngo abantu bahe baje kurimbuka babashe kubagarura, bongere baberekeze mu nzira y'ubugingo. Abo nta bandi ni abarinzi b'inkike, Nibyo. baza bahagarara aho hantu. Hallelujah. Arme des autres. Mwese fe. Engagement. Hallelujah. Umva mbabwire, impano yose wahawe mu itorero ntabwo ari ku nyungu yawe, ni ku nyungu y'abandi. Nta muntu n'umwe uriho ku isi ku nyungu ye, umuntu wese ariho ku nyungu z'abandi. Niba warahawe gusenga, ntiwahawe kwisengera, uri umusenzi w'abantu bose, w'ubwoko n'igihugu, w'isi yose, wabuzi nabutazi. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Umuntu wize kubaka, umuenjeniyere wubase itorero, si inyungu ze, ni inyungu za rubanda. Kugira ubwo bwenge ni inyungu za rubanda, si inyungu ziwe. Tutahabaye ntashobora kubyaza umusaruro ubumenyi bwe, ntibikunda. Umuntu wicaye agatekereza akagira banki, tukaja kubibisamo amafaranga, si ku nyungu ze, ni ifaranga zacu tubikira, natwe tukamuhemba, umusekirite nawe akazirarira, abandi bize ekonomi nabo bakamenya uburyo bazicuruza,
zikabaviramo inyungu, igihugu cyose kikagira umusaruro. Umuntu wese abayeho ku nyungu z'uwundi. Nimba uri umurinzi w'inkike, uri umurinzi w'inkike kubera abandi uraririye, kubera abandi ubereye maso, ariko nturi maso ku bwawe. Haleluya. Nturi maso ku bwawe. Oya. Nasomye igitabo cya Rick Warren, ngira ngo ni itorero rigendera ku ntego. Aravuga ngo hari umugabo umwe wari ukukurutse w'umumisiyoneri avuye kuvuga ubutumwa, ngo yinjira mu mazi, indege zari zitarabaho, bamara igihe kinini cyane. Ngo bageze igihe ubwato burohama. Iwe ngo yari yambaye sauvegarde, kano kantu kabafasha kutibira mu mazi, ariko hakaba hariho abagenzi batadufite. Nono ubwato ngo bugeze igihe cyo kurengerwa, barababwira ngo nibitegure, ubwato bugize ikibazo kandi nta bundi butabazi bafite. Ngo arareba, aravuga ngo mfite zibiri, iyanje ni y'umwana wanje, kandi umwana wanje akaba yarakiriye agakiza, nkaba ndi kumwe n'abantu hano batarakira agakiza. Ndazamba naje mu mazi nkire, hanyuma aba bantu bapfe batamenye Yesu. Afata umwana wiwe amwambura jire imwe, ayambika umwe mu bagenzi. Afata iyiwe arayiyambura, ayambika uwundi mu bagenzi. Mwarangize ngo asenga Imana, arayibwira ngo ma umpereze umwanya iyi bato ije kuzika, namaze kubwiriza aba bantu bose. Aba babiri byibura bazarokoke, naba tugiye gupfana tuzabane mu ijuru kuko nico wampamagariye. Ngo kaza kegera umuntu akamubwira ngo je Yesu uramuzi, akavuga ngo simuzi. Niwe wenyine uzutanga ubugingo mu gihe turiho no mu gihe twapfuye tukabaho. Ushobora kumwizera ati rwose ndamwizeye, atura akamwatuza akaje ku wundi, ngo agere ku wanyuma ubwato buba buritse, bararohama bose. Harokoka ba bantu babiri yambise arya majiri, nibo bagiye gutanga ubuhamya. Ubutabazi buza gutabara abari bo buhasanga. Ngo barangize baravuga ngo twebwe gukira kwacu, twebwe kubaho kwacu. Ni umugabo umwe yaratubwiye ngo yitwa runaka, w'umumisiyoneri, umurinzi w'inkike, wemeye ko ubugingo bwa benshi butarohama, yemera gupfa kubw'umubiri, ariko kugira ngo azure abantu benshi mu bugingo. Ijambo rya nyuma ngo yavuze ngo ma akazi wampaye ndakarangije none hasigaye. Imana ishimwe ko aba bantu tugiye guserukana mu bwami mu kanya gatoya. Abarinzi b'ingike nabatanga ubugingo bwabo ku bw'abandi. Haleluya. Nabagenda amanywa nijoro kubera abandi. Haleluya. Urabishoboye uzamure amaboko. Haleluya. Nabemera gutanga no guheba ibyari bibafitiye inyungu kubera abandi. Kubera abandi ugaheba ibyari bigufitiye inyungu, ukagenda ugatanga ubugingo bwawe, ukemera ukaba wofa kugira ngo hagire ubundi umwe uhindukirira Kristo. Muri ibi byaravuze ngo murinzi wemenyesha igihe. Aravuga ngo yatsa ni imore. Ngo dore ijoro ririjimye cyane ngo ariko burenda guca. Haleluya. Abarinzi b'inkike n'abahanuzi b'ibihe, nibo bazababwira abantu ko igihe cyegereje, nibo bazababwira abantu ko ubwami bw'ijuru buri hafi, nibo bazababwira abantu ko iyi si izashira, nibo bahanuzi. Haleluya. Haleluya. Niba bazabemera guhagarara bakavuga icyo Imana ibabwiye mu gihe cyabo, abo nibo barinzi b'inkike. Nibo bazabemera ijwi ry'Imana rikavugira muri bo kugira ngo hagire uwo ribasha guhindura. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
vagani na yo. Arrière de cross. Astike. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sobirere. Ushobora kwemera gutanga umwanya wawe kubera abandi. Ushobora gutabazwa ugatabara. Ushobora gusiga ibyari bigufitiye inyungu kugira ngo urengere inyungu z'abandi zitari mu yawe. Muribuka Daniyeli, itegeko rimaze gusohoka, umwami aravuga ngo nimunsobanurire ibi bintu birananirana. Aravuga ngo ngiye kubica mwese hatabura n'umwe. Yego. Daniyeli aravuga ngo mva kubwire, kubera ko ndi umurinzi w'inkike. Kubera ko ndi umurinzi w'inkike, sino kwemera ko abapagani barimbuka bataramenya Yesu. Nivyo. Duheza agahe gato banza ureke kubikora uko wabitekereje. Gira mbanze mvugane n'Imana. Yitangira igihugu, yitangira isi. Arahagarara avuga ngo ma ni wowe ushobora guhishura ibishwe, ni wowe ushobora kwerekana ibyananiranye, ni wowe uzawerekana ibiri kuri abantu batareba. Ntibishoboka ko umurinzi norimburanwa n'aba bakonikoni n'abapfumu. Ntibishoboka. Pereza amakuru y'ibi bintu. Imana irayamuheza. Yegera umwami aramusobanura. Umwami aravuga ngo basha murakiza, ariko mukijijwe n'umugabo umwe wemeye kuba umurinzi mwiza mu gihe ciwe. Mu gihe ciwe. Haleluya. Angola azongera kaofa kino ina. Yewe wa murinzi w'inkike we, hari uwo worengereza izuba, hari uwo wakura mu kaga umunsi umwe, hari uwo wakura mu kabande yari arimo kumwijima akamurikirwa kubera wewe. Wari warara ku ijoro uhaye usengera abantu utazi, wari warara ku ijoro uhaye usengera mutarabona. Ubundi iteka ryose umurinzi agirwa n'isengesho ku bandi, ntagirwa n'isengesho rye. Umurinzi ntazayisengera, azasengera abandi, Imana igakora ibyiwe. Niba uri umurinzi mwiza, hagarara uyu munsi, fata umwanzuro musha, uvugane n'Imana, ubwira Imana ibigoye abandi. Nugera ku rwego rwo kwiyiriza ubusa kubera ikibazo cya Felix utazi wamenye, ukumva umuntu wagize ikibazo ukaremererwa nawe ukiyiriza ubusa cyangwa ukiraza ubusa, uzoba ugeze ku rwego rwo kuba umurinzi mwiza. Umuntu wese ngo reke kwizirikana ubwe, ngo ahubwo azirikane n'abandi. Yego. Umurinzi mwiza n'uzuzirikana abandi, nubayeho kubw'abandi, n'uwabandi bagirira inyungu, n'uwabandi bakuraho umusaruro, n'uwabandi baboneraho, n'uwabandi basekeraho. Iyo umurinzi w'inkike ahaserutse, hariho ijwi ry'ihumure riza rivugira mu bizera. Haleluya. Kansoreze kuri aka ngaka, ibindi tuzabikomezanya. Iyo umunyamasengesho mwiza, iyo umurinzi w'inkike mwiza ageze aho amazi arura, amazi azaryoha. Iyo ageze mu rugo bashaririwe baza baryoherwa. Iyo ageze mu rugo rurimo amarira ruza ruhinduka ibyishimo. Iyo ageze aho abantu bacitse intege baza basubizwamo intege. Iyo ahuye n'ubabaye azamusubizamo ibyishimo, kubera ko si we, ni Imana ituye muri we kugira ngo igirire abantu bose neza. Mwakira ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha.